Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Pancarijang atau pejabat mewakili beliau. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ibu Ketua PC Muslimat NU. Alhamdulillah, beliau tadi sudah menyampaikan sambutannya dan telah melantik pengurus Majelis Taklim Sport Center NU. Ini luar biasa namanya, tidak ada samanya. Sport Center, luar biasa. Kalau mau dibahasa Arabkan, bisa kita katakan Markas Ar-Riyadi. Markas Ar-Riyadi, pusat olahraga, tempat olahraga. Tapi kayaknya lebih keren ya, Sport Center. Wah. Ya, ini kayaknya satu-satunya di dunia ini. Ya, Majelis Taklim Sport Center. Wah. Ya. Bukan satu-satunya di sini, di dunia, Bapak Ibu, ya. Luar biasa. Seluruh pengurus Majelis Taklim Sport Center dan seluruh warga Muslimat NU yang sempat hadir dan sempat bersama pada kesempatan kali ini. Pertama-tama, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyamiro idi wedding pogau atae. Magi? Telliwa egana ritu pabberena nennia pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Dan kita tidak sanggup untuk membalas segala pemberian Allah. Jadi sebagai ata, iyamiro bawang idi tugasta, sukkurukiwi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Hebatnya, yakko isukkuruki papperena Puangnge, isukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, justru kita itu senantiasa ditambahkan dan terus ditambahkan. Iro hebatna. Fina isukkuruki, fina natambai tu Puang Allah Ta'ala. La in syakartum la azidannakum. Yakko makanja batemu sukkuru, de nafaja utambaingekki naseng Puang Allah Ta'ala. Ya. Tapi makkedai selanjutnya Puang Allah Ta'ala, wala in kafartum. Yakko muassakkarengngi, yakko de muangngakui, yakko mufabbelle pappenyamenna Puangnge, inna azabi lasyadid, majeppu ritu paccallakku masoro peddi naseng Puangnge. Betul ucallako dekko de musukkuru. Ufarasa-rasako ko de musukkuru. Paling tidak perasaatta manrasa-rasa. Saba hadirin sebenarnya ko dega kasukkuru kelenna atitta manrasa-rasa kita ya. Tuliaseng matuna aleta, tuliaseng ritu maja aleta. Karena kita tidak ada kesyukuran yang kita miliki. Jadi, engka laloki sukkuru sesena Puang Allah Ta'ala. Salah satu bentuk kesyukuran adalah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kemudian hadirin yang saya muliakan, ya Alhamdulillah. De nakkeda nyameng paritu nappai pau. De nakkeda makanja pa nappai ibaca. Ya. Namu anu de nasituru menuru ininnawata, tetap alhamdulillah. Saru balu-baluta alhamdulillah. Desi nasaru? Ili mappaui. Engka anre gurutta almarhum ku Bone, Kiai Haji Junaid Bone. Riolo tempona tuo, pura ritu nonno pole ri bolana. Tappa-tappa lesse ajena. We, mapute jolo, luru'na nappa macella. Aga napanre gurutta, alhamdulillah. Magi de'to natteru polo. Aga naro benengnge tappa polo? Iya. Iya, alhamdulillah. Cobana kapa idi selleni addenetta. Addeng asu. Begitu biasa deh. Okkomi matu batu-batu ya terbentur iyaro ajena, ri asue sisala. Batu asu. Ya, olo makkedaki indo kaji asu. Ya. Berarti itu tidak mensyukuri, hadirin yang saya muliakan. Tapi cobana ro kapa polo ajena anre gurutta, saya yakin tetap beliau mengatakan, "Alhamdulillah." Magi nasedde to napolo maneng dua. Engka mupa ceddi. Ya. Seandainya mungkin polo maneng ajena dua, saya masih yakin bahwa beliau itu pasti masih mengatakan, "Alhamdulillah." Magi nasedde topa to matteru mate. Luar biasa. Ya. Luar biasa. Malah seandainya mungkin matteru mate, saya masih yakin bahwa beliau pasti masih mengatakan alhamdulillah. Magi. Engka tau mate nassabari peddi. Engka mate nassabari lasa. Sebenarnya itu adalah pintu surga itu sesungguhnya. Ya. Laleng suruga sitongenna iyatu narekko engka tau malasa, mapeddi, nappa mate. Ya. Nabitta makkeda, ya. Nabitta makkeda, "Idza sabaqat lil abdi manzilatu yaumal qiyamah." Makkeda yakko manessai ritu onronna tasseddi ata ri esso ri munri dalam surga itu, summa lam yanalha bi amali, tapi depa naulle ratte ro onrong makanja'na suruga nasaba amala'na. Cedde mupa amala'na. Rite sempajanna melo mupi tamba-tambai, hajjinna melo mupi passukku balong masselfie. Mega ladde selfinna ibanding paddongenna. Karena saya baca tadi di Facebook itu, yang paling kuat masselfie itu adalah orang Indonesia. Kalau orang Palestina paling kuat dan berani. Ya. Palestina, ya. Ya, tapi di Indonesia paling kuat selfie katanya. Tapi aku siap kira-kira deto. Ya, deto. Ya. Hah? Depa makkokkoe. Tapi paling tidak hadirin yang saya muliakan itu ya. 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 Jadi, sininna to malebbi ke hadir, itu kesyukuran itu ya. Ya. Jadi olehnya itu kita harus selalu bersyukur kepada dengan mengucapkan alhamdulillah. Yang kedua bentuk kesyukuran adalah berpuasa. Jadi salah satu bentuk kesyukuran itu dengan berpuasa. Tempona ritu lettu Nabitta, takkappo Nabitta sibawa sahabat ko Madinah. Beliau itu mendapatkan, hadirin yang saya muliakan, orang-orang Yahudi sementara berpuasa. Ya. Makkutana Nabitta, makkeda, "Aga passabarenna to mappuasa maneng tu?" Asa iyaro idi pengikutnaki Nabi Musa. Saba iyaro Nabi Musa kuma essona Asyura mappuasai sebagai tanda syukur kepada Allah, nasaba ifaleppe'i pole ri tentarana Fir'auna sibawa Fir'auna sendiri. Jadi mappuasai Nabi Musa sebagai tanda syukur. Aga nasa Nabitta, "Nahnu aula bi Musa." Kalau Anda yang berpuasa mengikuti apa yang dilakukan Nabi Musa, kami lebih berhak sebenarnya. Nah, makanya itu disyariatkanlah juga puasa Asyura. Nah, purani boga wenni ya. Kato ya soe. Ya, ada juga hari ini. Ya, empat dua minta roh, kato Salasa, kato Arba. Ya, insya Allah mudah-mudahan dua-duanya ya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi tabe Bapak Ibu, narekko engka pappenyameng narekki Fuangnge, appuasaki munrinna. Engka kallolo, engka anak dara, alhamdulillah pura botting. Appuasaki munrinna. Sebagai tanda syukur kepada Allah. Aja tuli katinja-tinja mi bawang. Yang selama ini selalu orang bernazar saja. Ko iyamoro wewa siputoto, mappuasa paka sisso. Ih, cedde ladde tinja. Yako anu mawerre-werre waseng, harusnya juga pamega-mega itu, patana-tana kita ero tinjata ye. Yakko lulus muka P3K, mappuasa paka sisso. Wih, dodonna. Nah, 10 ko tu tau mahonor e berjuang e. Ya. Harusnya yakko lulus ka puang P3K, mappuasa paka pitung esso. Nah, itu. Jadi semakin berat, patana-tana kita ero tinjata. Ye. Jadi, ero ini biasa katinja-tinja maki. Bu, belum kita lakukan secara bentuk kesyukuran. Jadi, ternyata itu, Bapak Ibu, salah satu bentuk syukur adalah berpuasa. Ye. Nariki pappenyampuangi. Madisingki pole lasata. Appuasaki munrinna. Sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah. Itu ya. Nah, ya puasaki. Loloki manettu makanja. Appuasaki munri. Appuasaki munri. Sebagai tanda syukur kepada Allah. Nanti misalnya di Sidrap, kita mendapatkan pemimpin yang bagus. Alhamdulillah. Kemudian ai buka munrina. Puasaki. Magi tappuasa, Ibu, nasa, syukur ka alhamdulillah, loloki pemimpin makanja. Kalau gitu ya. Ya. Nah, jadi itu catatan. Yakko runtuki pappenyameng, appuasaki ri munrinna. Ya. Nabi Musa alaihissalam melakukan dan Nabi mengatakan, kami lebih berhak, ya, lebih pantas untuk mengikuti itu. Ya. Jadi seolah-olah Nabi mengatakan, "Ye na engka pappenyameng lolongeng, sukkuruki nasaba puasa." Ya, nasaba puasa. Ya, apa tu biasa ini sukkuruki, baca doa mi dah. Bagus juga. Bagus juga. Ya. Ya. Dan itu juga bentuk kesyukuran. Ya. Baca doa ki. Di NU itu, baca doa itu penting. Apalagi doa bersama. Jadi, ko engka ritu melo ifogau, makanja ladde tu mabbaca doa. Apalagi secara berjamaah, Bapak Ibu. Di NU, iya nangka acara-acara cedde, mabbaca doa siki. Kenapa hadirin sebenarnya? Karena ketika banyak orang berdoa, engka acara kan mesti mega tau. Ketika banyak orang berdoa, malomo natarima Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi engka jancinna Puang makkeda, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian banyak. Nah, jadi tabe, bettuangenna iyaro, "Ud'uni astajib lakum," berdoalah kalian banyak. Bettuanna mega ko melo doa. Aga najjancingeng Puangnge, "Astajib lakum." Saya pasti terima. Seolah-olah Allah mengatakan, "Yakko mega ko melo doa, marombongan ko melo doa, mega ko melo doa mappala, saya pasti terima." Tapi yakko lalemu mi bawang maddoang, belum tentu itu utarima. Seolah-olah seperti itu, Bapak Ibu. Jadi makanya itu narekko engka acara-acara makkeda doa bersama, tatajeng Bapak Ibu. Aja tadde. Onroki jolo, magi Bu, depa tadde. Wai melo melo doa secara bersama. Maga mana iyaro melo doa secara bersama? Asal de, Puang Allah Ta'ala makkeda na Quran. Jadi kalau ada orang yang melarang doa bersama, berarti dia seolah-olah tidak menerima ayat ini. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, Puang Allah Ta'ala mapparentangngi, "Berdoalah kalian secara banyak, saya pasti terima." Ini ayat, Bapak Ibu, bukan hadis. Ya, apa tu ko hadis biasa mesti makkeda, "Oh, hadis dhaif, hadis maudhu," dan seterusnya, hadis hasan. Kalau ayat, hadirin hadirat, de gaga makkoro. Iyana ayat mesti benar. Mesti sahih, mesti mutawatir. Periwayatan, hadirin saya muliakan ini. Jadi narimakkuannanaro, ini perintah. Makanya di Nahdlatul Ulama, di NU itu yang selalu kita lakukan karena sesuai dengan Al-Quran. Jadi kalau ada orang mengatakan, "De na sicocok Al-Qurangnge," wah, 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 jangan dulu. Baca-baca dulu Al-Quran, tabaca-baca jolo Al-Qurangnge, tapaham moga je. Kan begitu. Jadi narimakkuannanaro yang saya muliakan, itu yang kita selalu lakukan. Cedde-cedde doa bersama. Menre bola baruki, doa bersama. Karena kita yakin bahwa ketika kita berdoa secara bersama, doa kita langsung diterima oleh Allah. Jadi, iyanaro biasa saya sampaikan, makkeda ko engka acara-acarata, jangan dikirim ke mana-mana. Pa biasa misal contoh tabe, biasa ko engka melo makika anakna, nakiringeng ko onrong laingnge. Dia tidak berdoa bersama di rumahnya. Namu sederhana acarata, elo doki bersama di bolata, itu berkahnya luar biasa, Bapak Ibu. Ya, ko takkiring lo onrong laingnge, kita nggak tahu apa yang dilakukan mereka di sana. Ya. Sebab iyatu barakkana tau egae, marejji iyatu lolongeng. Tapi engka toje rippe'na mani bana pikkiri. Asal wani ko rippe, selesai iyatu. Wih. Dena gaga doa bersama itu. Ya. Barakka'na tau egae. Nasaba deje kasi ule maroae, aja tona to maroa. Yang penting kamu dua tellu takkur hadir millau doang. Itu sudah bersama itu. Iya. Ya, itu juga memang kadang-kadang menjadi masalah, Pak, ya, ini biasa lebih makika. Sebenarnya tania je parellu marejjing, iyaro sunna-sunna mi iyaro anu desa, na penting ladde, iyaro halangi biasa. Kegani sewana rittongnge, kegani sewana background-na iyaro fotograferna ro anak-anakta. Kama ko kita mapfoto model ro anak dan da. Ya mu perlu malah pangelli bembe. Iya. Olo genna dua bembe nalli. Ya, gimana sedih na genna? Kegi lao. Ah, lalai koro. Padahal yang penting itu adalah menyembelih kambing dan memotong rambut. Selesai. Beri nama, selesai. Mega ritue meloni temme SD anakna napi nakika. Nah. Tapi narekko sipulung-pulungi ritu anakta genna pitu, defa gaga pura yakika siseng sapi telliangi ceddi. Wedding pitu anana yatu yakika seddi sapi. Ya. Naseng kamu najero anakku, anak-anakna ro anakku pertama. Ah, gini kau kaki. Ya. Jadi wedding tu pitu anana seddi sapi. Wedding muto tellu, wedding muto ceddi. Malah dari gurutta Kali Sidenreng, gurutta Kiai Haji almarhum Kiai Haji, ya, Mak Yusuf, bahwa itu pernah ditanya oleh muridnya. Tapi gurutta, saya mau akikah. Aga cocok ugere, kade gurutta, sapi tagere. Nasaba magi, mega keluargata idi naseng, mawessa-wessaki idi. Bettuanna mega keluargata ko bembe mi. Dena dapi. Iya. Ah, jadi makkoro batena petunjukna gurutta. Dan di dalam kitab juga seperti itu, kitab Al-Muhazzab itu, bahwa dibolehkan mengakikahkan anak-anak selain daripada kambing. Nah, meskipun sebenarnya bahan pokoknya adalah kambing, bembe. Nah. Dan hadirin hadirat, aja na anak-anak tami bawa yakika, aja na pota, idi nenek perlu tu akika leta, yakku memang de panangki yakika ki riolo. Kan semua tu gangge makkedai de, ya, riolo kasi. Amboku, de, ya. Akika leta, makkokkoe. Ya. Dua bembe lakketta. Seddi bembe idi, tellu. Kenapa tuh? Ya. Sininna to malebbiki hadir. Jadi, itu bentuk kesyukuran. Dengan berpuasa, ya. Jadi, ko engka pappenyameng nariki Puangnge, appuasaki. Munrinna, salah satu bentuk kesyukuran. Selain daripada kalimat alhamdulillah, juga dengan, ya, itu tadi, dengan berpuasa. Sininna to malebbiki hadir, jadi di NU seperti itu, selalu berdoa bersama. Karena kita yakin bahwa tidak mungkin napau Puangnge lalenna Akorangnge, yakko de situru, ya, nasituru itu elona Puang Taala. Sebab alena makkeda, ya, alena makkeda, ya. Nah, kemudian seterusnya, di dalam biasanya ko to sipulung-pulung makkoro, ya biasa tu mabbarasanji tauwe. Magi tu mabbarasanji, sebab engka koro termasuk laleng untuk massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ko to mabbarasanji Bapak Ibu, Hadir i Nabitta okko tu onrong. Iyatu nassabari narekko engka anakta jaji, magi tu mabbarasanji, karena kita mau menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakko meloki pahadir Nabitta sekarang ini, tabaca rampi-rampi malebbina Nabitta termasuk barasanji. Hadir itu Nabitta. Makanya itu narekko meloki lolong barakka, terutama untuk idi sibawa wija-wijatta, ya itu saya tapalenna uwae, ya, palennaki uwae sikaca, ya, ku mabbarasanji tau lettu selesai, insyaallah sisebbu barakka tama kutu uwae. Itu bisa dilihat dalam kitab-kitab itu. Itu nassabari makanja ko kamakkoro, mabbarasanji tauwe, aja to maccurite di, de to mabbarasanji. Pakatotu, mabbarasanji pugasara alena liwepa. Maccurita loppo. Alena apa je punna gau. Jadi macam mana tu nasai punnana lagi bola. Maka loppo curitanna. Apalagi tauwe. Jadi, malaki barakka ko hadir semudakan. Hadir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko hadir Nabitta nasabi anakta ni, najeppui anakta, insya Allah de namasussa matu ri salimunna Puangnge rupa ko Nabitta. Kan dia sudah dikenal. Apalagi ko maraja matu, maraja itu massalawa, wah, luar biasa. Sebab orang yang selalu bersalawat kepada Nabi itu paling dekat nanti posisinya di akhirat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan." Naiya tau kaminang mareppe matu onrona tudang-tudang matu ri salimunna sibawa iya naseng Nabitta adalah orang-orang yang selalu bersalawat, paling banyak salawatnya kepada saya. Samagi, iya ko to massalawa lo Nabitta, engka metto malaika mantarai secara langsung okko Nabitta, jadi ini sama yua, boleh rampui. Sport center. Salah pun sport center iya. Ha, nissaki Nabitta. Boleh lah batai. Nissa? Jadi orang yang selalu bersalawat kepada Nabi, kenapa dekat posisinya nanti di akhirat? Sebab rissako Nabitta. Riajeppui ko Nabitta, maka iya anggotaku iya. Kanja'na hadirin saudara di hari di mana seluruh manusia begitu takut pada saat itu, rede maneng, messu maneng puse'na tonro selenna. Tapi takkeda Nabitta, "Hehehe, itu anggotaku boleh laleng batai." Sport center. Wih, nyaman Nabi. Luar biasa. Manusia termulia hadirin saudara rupaki. Manusia terhebat rupaki matu. Ko kami, ko kena sama ye. Ini kami maega salawatnya ko ridina. Ya. Jadi itu hebatnya kalau kita selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narupaki Nabitta, najeppuiki Nabitta. Jadi ajaki nengka khawatir, iya ko makanja mi salawatta. Pamigi bawang salawatta, insyaallah. Magiro na malebbi ladde mana salawat. Saba iyatu narekko to massalawa ri Nabitta, dua natuju itu ya. Nomoro seddi sikkiri lo sesena Puangnge, yang kedua paddoangko Nabitta. Apa yang tu makkeda, "Allahumma shalli," Puang Allah Ta'ala tu jolo. Dena pada ko makkeda ki, "Astagfirullah." Ah, Puang Allah Ta'ala. Depa na lo ri Nabitta. Iyatu massalawa tappa dua silalo-lalo. Tappa dua silalo-lalona ya. Dan hadirin yang saya muliakan, engka dua amala, namo engka pujiale lalenna atitta, engka to appalanna. Yang selama ini kita yakini adalah, yakko engka amal ipogau dengan riya pujiale, hilang pahalanya. Ternyata engka dua. Ilalenna kitta Al-Manhajus Salih, As-Sawi ya. Al-Manhajus Sawi ya. Engka ko narampe gurutta engka dua amala hadirin yang saya muliakan, meskipun didasari dengan riya, tetap engka pahalanya. Tidak hilang pahalanya. Yang pertama adalah salawat lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi na de natedde appalanna meskipun kita riya puji ale, nasaba magi ketika kita bersalawat kepada Nabi, mario Nabitta. Marennu atinna Nabitta narekko massalawaki, dan orang yang membuat orang hatinya senang, hadirin yang saya muliakan, itu tidak akan dihilangkan pahalanya meskipun dengan riya. De naulle terhapus iyaro appalanna, iya ipakario-rio itu pada terpatah. Apalagi Nabitta. Makanya itu engka sahabat Nabitta itella Nuaiman. Iyaro Nuaiman macule taunna. Kira-kira kapa idi ko baie kapota pakkastoni. Makkongkai, macawa tau e. Ya, iya. Maccuri aku mabbicara na macawa itu tau e, ya engka de maroa, maroa ko tonrong itu. Nah, engka meto tu tau makkoro, engka meto tu tau makkoro. Termasuk engka sahabat Nabitta tala Nuaiman makkoro modelena. Ina siruntu Nabitta, ai musti macawa Nabitta nataro. Iya. Pada saat, hadirin yang saya muliakan, meninggal dunia iya Nuaiman, sempat mupi napabbicawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iko carana? Manengka tau mate, wedding mupi napakadicawa ri Nabitta iya. Jadi begini, pada saat itu meninggal, hadir Nabitta tempona mate, tempona lemma. Pada saat ditanya oleh malaikat Mungkar Nakir, makkeda, "Man nabiyyuka?" Makkeda Nuaiman, "Dega muita nasoro jasa, tuda-tuda." Betul itu engkaro nabikku, Nabi Muhammad. Jadi betul karena Nabi itu mendengar apa yang disampaikan oleh Nuaiman, tentu kalau manusia biasa ndak bisa. Tapi ko Nabitta, nengkalinga adanna Nuaiman. Nengkalinga adanna malaikat tempona tanai Nuaiman. Jadi mette Nuaiman kada dega naseng muita engkaro jasa itu dan nabikku. Macawa Nabitta nataro. Aga naseng Nabitta, "Dakhala Nuaiman al-jannata wa huwa yadhak." Nuaiman nanti masuk dalam surga dalam keadaan tertawa, hadirin semua, tersenyum-senyum masuk dalam surga. Magi? Tuli napakario-rio ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan ki pandang enteng orang-orang yang lucu-lucu. Orang yang suka lucu-lucu itu, Bapak Ibu Saudara, calon-calon surga itu. Yang penting massempajang mui. Apa ko tuli lucu-lucu bawang napogau? De nassempajang, hai. Ya. Iya. Engka to maka, ya, naseng kongkia tu hadere, de na marakko isi, ya, asal marakko isi nataro, tuli macawa ki nataro. Orang seperti itu, insya Allah calon-calon surga. Iya. Orane biasa engka makkoro, kata tu makkoro, makkoro. Asakong ke yan marwani itu. Iya, itu, iya. Jadi hadirin saya muliakan, itu hebatnya ya. Jadi narekko to massalawa Nabi Muhammad, mario Nabitta, itu tidak bisa dihapus pahalanya dengan riya, pujian. Jadi laitta pahalana massalawae, laitta pahalana mappakacario-rio pada rupa tau. Itu hebatnya kalau kita membuat hatinya orang itu senang. Iyanatu nassabari Bapak Ibu tabe, yakko engka tau natuju sussa, pakario-rio lalo. Itu luar biasa itu. Namu de gaga taringi. Asal tapakario-rio ya. Ya. Tapi engka to biasa tau inaruntu tau masussa natambai sussa. Iko, iko je makkuatu, makkomi, makko, manu, wih. Tattambai lasana. Tattambai lasana, ya. Jadi itu ya. Ya. Kemudian yang kedua, hadirin saya muliakan, amal yang tidak bisa terhapus dengan riya adalah sedekah. Iyatu passidekkai. Namo puji aleki massidekka, tetteng kappalanna iyatu. Tidak akan hilang itu, Bapak Ibu. Magi? Nasaba iyako to massidekka, dua palilolongeng. Satu karena memberi, yang kedua karena membuat hati orang senang. Degaga tu tau yareng macai, degaga ya. Mario manekki, ipuji metto tu rupa tau yarengnge. Karakterna idi rupa tauwe memang senang kalau kita diberi itu. Namo de na maladde berharga iyaro pabbereta, manyameng metto tu narekko itu tau ya. Ada apa tu? Makanya Nabi itu menganjurkan makkeda, tahadu, saling memberilah hadiah. Nah, itu mabbereki. Ya, massidekkaki, apalagi ko tau maladde kasi butuh ni are, luar biasa itu gembiranya. Sampai meneteskan air mata yang jatuh dari matanya. Menetes itu. Ya. Tapi iyatu wae matana tu makkero, macekke tu. Cekke. Dena mapella. Iyako mapella, wae mata macai. Jadi, makanya tu ko engka ana'ta melo ipallakkai, Bu, natteri ale wae matanna. Iyako macekke mui patteruni. Jaji ni iyatu. Tapi ko mapellai hati-hati. Iya, dua rupa tu wae mata, mapella sibawa macekke. Nah, kajero manu ku idie na, maga tu. Ada wae matanna. Wih, macekke. Ah, harapai. Harapai. Tapi ku yale wae matanna mapellai. Agak jolo-jolo upa, oh, calo-calo, oh, Pak. Mapella kita wae matanna. Jadi, sininna to malebbi ki hadir ya. Nah. Jadi itu sedekah. Jadi ko to mabbere, nangka cedde irasa makkeda pujiane ka aja tapappisaui. Patterru itu passidekkata. Teruskan itu, Pak. Biasa to iyaro mancaji penghalang diri saya muliakan, magi de tabbere saya, mungkin je sedih mupu cedde atikku manu. Perasaan-perasaan melo yaceng. Taroni. Patterru ya tu, tetang kapalanya itu hadirin semua. Kenapa? Karena yang menerima nanti itu hadirin semua akan senang hatinya. Senang hatinya, itu tidak akan terhapus pahalanya, walaupun kita, ya, nampuri biasa puji ale, Bapak Ibu. Tapi paling bagus adalah, de nagaga puji ale, tompur itu pada saat kita bersedekah, itulah asli sebenarnya, Bapak Ibu. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari makkuanna situ malebbi hadir, terutama di bulan Muharram ini, pamega-megai passidekkata. Ya, salah satu amal yang paling bagus kita lakukan di bulan ini adalah perbanyak sedekah. Ya. Nah, kalau ada yang makkeda de, iya, esso Asyura, ya, termasuk itu paling bagus dilakukan adalah mandi. Ya, cemmeki essona Asyura, manniaki. Ilalenna kitta I'anatut Talibin, syarahna Fathul Mu'in makkeda, yakko engka tau cemme dio essona Asyura dengan berniat, insyaallah, sitau yatu insyaallah nakenna lasa. Apa-apa ni, Wani? Iya. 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 Jadi begini. Beda tu masemmeng ibanding malasa. Ya? Iya, ko masemmeng biasa siesso, dua esso. Semmeng, ko malasa biasa nalima siminggu. Nah, jadi, maksud, cemme muka je biasa nam kabulukang. Wah, beda malasa, beda. Ya, apa tu masemmeng-semmeng mi biasa mo ya. Tapi ko malasa. Nah, jadi itu. Makanya dikutang, iyana engka tu cemme hadirin sebenarnya essona Asyura, makkeda de namalasa, nakenna lasa itu sitau. Ya. Yang kedua, makanja ipogau ko esso Asyura, naritu maccillaki. Orane makkunrai. Ya, tapi, iya tu isengnge cilla, tania makkeda makkunrai mi tu, ya, isunnaka orane. Ya. Tapi ini rupa menjadi masalah, ya, ko orane maccilla, makkeda, iya, malemma ini. Padahal itu sunnah, hadirin hadirat. Nabitta maccilla. Ko engka maccilla essona Asyura, de nakenna peddi mata sitau, insyaallah. Ya. Labat. Ya. Tapi ya, insyaallah tahun depan. Apa Nabitta lagi makkedai wettuero, "La in baqitu ila qabilin, la asumanna tasu'a." Ko tuo mupa lettu toppimeng, meloka mappuasa essona asera, maserana muare. De namarigaga keda de toppimeng pasti. Ya. Panjang umur, insyaallah. Ya, panjang umur. Ya. Jadi itu ya, dalam bulan Muharram ini kita perbanyak ibadah. Pamega dicitta, ya, pamega dicitta. Supaya insyaallah seterusnya nanti semakin bertambah dan semakin banyak ibadah kita. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Tapi tambahi. Iyaro cukup cemmeki, tapi namu tania Asyura. Aku cemmeki tabaca makkeda, "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Yang paling bagus mandi itu, Pak, Ibu, sebelum subuh. Jam 3 atau jam 4. Engka ko sengka gurutta, ekka dua ni koma. Ekka dua ni koma. Sekarang ini alhamdulillah sehat-sehat. Bahkan malolo pulane rita. Ternyata rahasianya adalah mandi jam 1 malam. Luar biasa. Makanya itu ko engka tau nonrong-nonrong lasa suruh cemme sebelum subuh. Jam 3, jam 4. Ya, iya. Tapi itu tadi, tabaca makkeda, "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Namu anakta wedding moto tabaca ko tacemme anakta. Ena tadio anakta, tadio anakta, kamu bawa ya gimana? Pamega ni tak pensiun. Ya, ko pensiun ni apa tanah? Apa tanah? Iko tadio anakta, apa tak? "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala." Ya. Surah Al-Anbiya ayat 38. 33. 38 kapan? Ya. Ya. Surah Al-Anbiya ayat 38. Ya. 38 kayaknya. Ya. Saya kira ini yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.